pinike ingleng sang ho weda join nei nilisi manang rong layo alama ini tumnon jur putumpen mentereng adem kelang namji pun tuma adhar rasta no yo ke bar lo lasi kwani kelang mi kelang no bangke ditum chine dalo adim lelang asinon niltum ke bari fantastic bomlo asi tum jirpu kado wedo puke sarmon rong hang puke moisor sambe dongkol chính lo ke neke terang sango asinon niltum ke bar lo mo hadak mi lang no samo arol tek fulong po cameraman kesong be cameraman mang kesong be to ni tum pom pen wang bom lo non dak second dem anang le lo men dem an mang li lang ta si adim mang ela la hello dak second dem lo lang ang thor nang paklo dim lo ta si non ni tum la dak man dam thu po men keteng vek ka jing adem long sin tum lang nam po hadak non lom supen apin ang tum tek long po dei ditum non dak nang le lo men treng pula hello la am treng aroi lo la si men keteng vek adem la dak lo non akimia project ke na bang men treng pula so keteng athing lo non tumido non tum kechoki jun boklo la si non alom so pena pi halat men keteng adim haso dim tanal tum hana paklang pompo tum alom so por chula la bang ke okimung tho okang tang hoi the harsun ke er lagi limu, kasi ano tinan tunan kecupo pulo, kasi tumimat tunumat, try lang deh, tak, bata, labang ay birik man cat ni, karbia birik, deh, ancalo mo lomso pi men keteng bekadem kapek lang supo. dongka pen ke bang la dakan apor ken ghonta ke thom adiman lo nang le lo adim dak pen no nitum tuyat juret pen ke chedam thu pulo la dak lo men tereng aroi lo la lo dem lo ke teng be kadim la lo alang roi la lo asusget ke teng adim la lo dak men silang tho lo pu kenel lo dak men si hu dak nitum no lom so pi power hos dampo a power hos nong ta aro nang tum thek pon tulong po mi lang nu sa karbeng long men tereng second dem la lo adim la lo pu ke rong lo lagi habain tipo orang lo, kasi adim bagaya location adim dek dim kita ngadim lah lo, mentereng dem pula lo, kasi kadu kabe arat hantar nitum mentereng dem kapas ini pun ke kapak lang pun tek lapan terlo, tapi ke non nitum dak menam tu po, power house long koson mal ke tek long, nitum tek long teng nitum rat hantar tek long po, hantar lo. Itu pini dak dem nongan kelang meni dem lo lage men preng dem lo hadak mo dem nong nampak langan lo hadak men itu bang lo non ang bong gitimon lo hem ki dam han sini itu power house longan dam lang lo ama power house longan bang itu apor joini mat pi bang ni dat pola si next time tin tum dam tu ko si adim no lo dak bang ke akine lo tapi na pu bang ke
overflow dim lo lang apal dia dim lo kasi YouTube no la da kadu babi ke tong aten hem chidam du pulo la si adim no tum koson ma ke theklong la hello men treng atem akenel lo kaban ke YouTube next time si por ho sa bange nang baklang kon tulong ko la si YouTube ini bange hem chidam ko kasi kadu babi YouTube non hem chidam ko di pujin situng la lo kasi until then See you in the next